Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man jalladzi yasfa'u indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bisyai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa aliyyul azim. Sadaqallahul azim. Terima kasih.